¿Qué tal, amigos? Aquí estamos con un nuevo video para el canal. El día de hoy tocó cacería. Aquí traemos un riflito que nos prestó el compa Josema, el rifle Halcón de Mendoza. Es con el que vamos a estar haciendo la cacería de chachalacas el día de hoy. Y pues como siempre, aquí nos viene acompañando el compa Josema. ¿Qué pedo? ¿Listo? Listo, listos a darle, Ahí cabrón. está. Bueno, amigos, vamos a ir aquí por la orilla del camino este. Ya hemos tirado anteriormente aquí. Tenemos las matas de aceituna de monte y pues vamos a aprovechar que solo dura unos cuantos meses, se podría decir un par de meses. Así que vamos a aprovechar mientras podamos estos aceitunas de monte. Así que a darle. Bueno, el día de hoy vamos a estar usando este riflón. Es un rifle Mendoza Halcón. Es un rifle PSP 5.5 calibre .22 y pues trae un cargador bastante grande. Trae su seguro aquí, Fire Safe, y su cerrojo. Así que vamos a estar viendo qué tal va con él. Ahorita ya lo alineamos. Pega muy duro. La neta sí pega bastante bien. Está especial para la cacería que andamos haciendo hoy de chachalacas. Así que vamos a darle con este rifle. Osama. A tu izquierda. Ahí está. Ahí se me unió el árbol este, güey. Este de aquí. El de atrás. Bueno, amigos. Ahí se escucha cantar. Ahí están cantando. Andan bastantes chachalacas. Ahí está su canto. Y el otro más característico. Así que ahí andan las chachalacas. Ahorita vamos a dejar que Josema tumbe la de él. Y ahorita empezamos con la cacería de la de nosotros. Les vuelvo a mostrar lo que son las aceitunas de monte, que es lo que andan comiendo. Son esas pequeñas bolitas y esas rojitas cuando ya están maduras. Eso es lo que andan comiendo las chachalacas aquí. Por eso es que encontramos tantas. Y pues hay que aprovechar que es relativamente poco tiempo lo que están estas pequeñas frutas aquí. ¿Qué pedo? Están lejos, pero están bien gandallas, verga, mira. Ah, ya la vi. ¿La viste? Tiene un chingo de ramas. ¿Le hago el tiro a la cabeza o qué? Ocupa un clarito. Bueno, ahí cayó. Cayó. Pecho a tierra. Bueno, ya está
Vamos a ver cómo la bajamos. Vamos a poner el rifle por aquí y vamos a agarrar una de estas de la palma. Esta, y vamos a bajarla. Como les digo, ya está arada, ya no le veo mucho problema. Ahí está. Bueno, aquí tenemos la chachalaca del día de hoy. Miren nomás. Bueno, aquí está la chachalaca, la pava de monte del día de hoy con el halcón de Mendoza. Ya se armó. Bueno, ahora lo complicado va a ser cómo regresar por ahí. Me fui por el piso. Complicado entrar, pero no podía desperdiciar la chachalaca que tumbamos. Y también por respeto a la presa, pues hay que tratar de aprovecharla. Ahora vamos a cambiar la estrategia. Vamos a espiarlas un rato aquí. Aquí estamos con una sillita a gusto y vamos a esperar a ver. Vamos a esperar a ver si llega. Aquí tenemos varias aceitunas. 2, 3. Y por allá está el compa Josema en otra mancha de aceituna. Así que pues ya es cuestión de esperarla. Lo único que me preocupa un poco es que traemos un lente pues con mucho aumento. Es un 8x32. Eso quiere decir que si nos llega aquí vamos a batallar mucho para poderlas enfocar, para poder verlas. Así que pues vamos a ver, si tenemos suerte vamos a poder tumbar otra y pues concluir la cacería del día de hoy. Aunque ya con esa que tenemos yo ya me doy por servido. Así que pues esperar un rato a ver si nos llega alguna aquí a quemar ropa. Bueno, mira, ahí nos llegaron. Son 2. Bueno amigos, como habíamos dicho, nos llegaron. La verdad batallé mucho para enfocarla, aparte que pues hay bastante rama y le fallamos el tiro a la segunda chachalaca. Así que pues volaron. Ahí el compa Josema también realizó un tiro. Esperamos con un poco de suerte haya logrado bajar la otra. Pero pues en general ya está bien. Si el compa Josema bajó una, pues hasta aquí vamos a dejar la cacería. Así que pues ahorita nos vemos a ver qué tal nos va. Aquí está el puesto del compa Josema. Ahí está su sillita. ¡Ah, perro! No, que no, güey. Escuché que tiraste, güey. Ya asaste la tuya y todo. Ya, güey, ya la tengo lista. Allá dejé la silla y todo, güey. Ah, ok. Está. Buena, güey. Escuché que tiraste y de volar le tiré yo, pues yo le fallé, güey. Cabrón, pero llegaron, o sea, no llegaron ni ruido, venían caminando, güey. Sabes que ahí donde estaba yo también escuchaba las hojitas, güey, pero nunca las alcancé a ver. Escuchaba, pero no las alcancé a ver. Bajaron de donde, bueno, el compa René estaba como a que 50 metros. Sí, más o menos. 50 metros más o menos de allá. Y venían, estos vinieron de acá del lado izquierdo, güey. Sí, de ahí se levantaron las mías también, güey. Yo creo que siguieron de largo. Güey, sin cantar, cabrón. Sí, no, yo te escuchaba las puras hojitas. Bueno amigos, hasta aquí vamos a dejar el video del día de hoy. Como pudieron ver, se logró el objetivo. Estaban bastante broncas las cuichis, las chachalacas, pero se logró. Pues como siempre, agradecer ahí al compa Josema
Al 100, vato. También hambre, loco. Yo también, güey. Ya no los ingredientes. Síguele, síguele. Bueno, y también agradecerle que nos prestó el rifle con el que estuvimos haciendo la cacería del día de hoy. Como han podido ver, he estado pidiendo varios riflitos prestados para traerles diferentes rifles aquí al canal. Y pues el día de hoy le tocó al rifle Halcón. Y pues nada, hasta aquí vamos a dejar el video del día de hoy y nos vemos en otra aventura.